Diretór Fundasaun Mahein, Abel Amaral hateten, governu tenke tau prioridade ba juventude nia futuru, sai mega projetu liuliu iha setór edukasaun. Diretór Fundasaun Mahein Abel Amaral sita asuntu ne'e ba jornalista sira liuhusi entrevista iha edifísiu Fundasaun Mahein, tersa-feira semana ne'e. Governu seidauk tau polítika ida atu utiliza oinsá maka arte marsiais ne'e mós hola parte iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Ida-ne'e mak sei problema. Tanba ne'e maka ami fila fali husu ba governu atu oinsá, tanba maluk sira ne'ebé mak envolve iha grupu arte marsiais ne'e mesak idade produtivu. Joven de'it. Entaun ita fila fali ba joven. Governu tenke tau polítika ida, prioridade ida ba joven nia futuru ne'e sai mega projetu. Edukasaun mós sai mega projetu. Tanba saida? Tanba saida mak Fundasaun Mahein katak edukasaun sai ba mega projetu? Tanba ita haree iha Timor edukasaun sira ba eskola públiku. Ministru nia oan hira mak ba eskola, iha eskola públiku? Agora, eskola internasionál. Povu ai-leba nia oan hira mak tama iha eskola, school internasionál? Sistema edukasaun ne'e de'it ona, ne'e la balansu, la justu ona. Diskrimina ona, katak futuru joven elite ho joven povu baibain ne'e sei han malu. Se polítiku na'in sira la prevene, la halo balansu polítika ida ba iha setór seguransa, ou não, ba iha setór edukasaun. Abel Amaral mós husu atu labele jeneraliza juventude sira iha grupu arte marsiais relasiona ho problema sira ne'ebé akontese. Tanba kazu sira-ne'e envolve ema indivíduu, no joven barak mós hadomi no kontribui ba pás no dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.